Nissan étend sa gamme SUV. Après avoir agrandi son Qashqai, Nissan présente le Juke. Le moindre que l'on puisse dire, c'est que ce dernier arbore une bouille plutôt atypique. Cette nouvelle petite bestiole fera à coup sûr tourner les têtes des passants. Question format, le Juke se présente sous la forme d'un petit SUV à peine plus imposant qu'une citadine. A noter que ce mini 4x4 est disponible en 2 ou 4 roues motrices selon les motorisations. Avec le 1,6 litre de 117 chevaux, la puissance du Juke se révèle suffisante en ville, mais reste très limitée lorsque l'on s'extire des centres-villes. En effet, le Nissan pioche par un manque de puissance et par des rapports de boîte trop longs. Dommage, car le Juke est tout à fait capable d'encaisser une puissance supplémentaire grâce à son étendant châssis qui lui assure un comportement sain et efficace. L'habitacle n'est pas en reste, la console centrale remporte haut la main le prix de l'originalité. Cette pièce en plastique laqué accueille une commande de boîte au maniement très précis. Malgré le fait que le volant ne soit pas réglable en profondeur, le conducteur trouve rapidement ses marques. Mais malheureusement, la finition générale n'est pas très convaincante. Climauto, régulateur limiteur de vitesse ou encore connexion Bluetooth font partie des équipements proposés par la finition Accenta. Les places arrière ne sont malheureusement pas plus généreuses que celles d'une citadine. Certes, deux passagers pourront y être installés, mais la place centrale sera réservée aux bambins. Outre un manque de place incontestable, les passagers souffriront d'un confort de suspension relativement ferme. Le volume de coffre quant à lui n'est pas du tout convaincant. Il est même inférieur à celui d'une Clio. La solution consiste à rabaisser les dossiers et ainsi de profiter du plancher plat. Notre Nissan Juke 1,6 litre 117 chevaux Accenta est vendu 17 940 euros. La version diesel DCI 110 est disponible à partir de 18 540 euros. Enfin, la déclinaison 4 roues motrices, uniquement disponible avec le 1,6 litre turbo de 190 chevaux, est affichée à 26 040 euros.